khe paikha, omo yang twi amtwi khe guriwi rawi ma risinai ta philsa o tyre rok. Hwnkhe no finish wngkha. Gari bana tong khe nogo sok paikha. Lengkha hwnwi gari bana bo dam ba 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 salai paikha. Hello dol rok, phung kaham norok jotono no tei lamsogo ani tini ni video o. Uansukha tini video dasinai hinwi video dajakya 1 week wng thangkha. Tabuk hwnkhe ang gar poribar o phaijak para o thanai tini vote ni bagwi. Ano video onek kwcham wng thangkha, hwnkhe ba ang tabuk video khai tei tei voice over khai tongo, tang hinkhe ani background o gan tamwi tongo ta oro, hwnkhe o puthi ni pickles ang mankha no aram nangjakha, omo hwnkhe muya, omo to chomkha hwnkhe kwbangma wng thangnai. Hwnkhe para ni bagwi babu khajru rok kwcharo kisa, hwnkhe main hwnkha khe o phenal kosom ni bagwi ma phaimani ta omono twlangnai hinwi, hwnkhe tei ang tam tam painai tongdi norokno phunuknai. Kaisa oats twlangnai omo hwnkhe ang dud bai chana hinwi ta chini musuk kwtal bakha bwsa kwtal achaijak, hwnkhe chwng ta bini dud chai tongmwla hwnkhe omo dud bai chai mankha nogo dud tongmani ba. Omo hwnkhe mogodam. Omono yogwi chakha khe markhan thogo, tei kunu extra thok rwna nangya do. Omo direct karwi riwi yogwi chai mano, hwnkhe no pura phuli hai baio kwbangma khe. Tei ang first paibai khe ang tabuk khe thas thang sinai, last o kisa coffee nai twlang sinai ta. Hwnkhe nogo sok paikha, nogo sok pai tam tam paikha norokno phunukgano. Omo hwnkhe pasta duita nakha, amani favorite pasta, bo ani pasta kwcharo hwnkhe bo ang pasta tukha, tei tomato sauce duita twi haikha. Omo hwnkhe tomato sauce duita, hwnkhe omo hwnkhe khajuri, babu thokjak omo hwnkhe, ang bagwi ang twi haikhe omo hwnkhe oats dud bai chanai, chini oro nogo dud available ba tabuk dud bai chanai hinwi twi phaikha. Omo hwnkha khe coffee, coffee bo babu thokjago, coffee ang bagwi twi haikha, mogodam hwnkhe kwkwi thokjago, ang bo thokjago hwnkhe ba mo twi haikha khamswi. Omo kwbangma mano ta, 10 taka ni phano seka hwnkhe pura karai thaisa wng thango. Omo hwnkhe dud twi haikha, Amul dud mo main mo ni bagwi thango ang tini. Tabuk hwnkhe chwng gari thangsinai, ang Tata Magic gari kakha gas khe selero. O hacham jora twi kaisi maya bo hwnkhe ang waisa norok khachigwi bini swkang bwskang thangwi o aro bwthagwi tei waisa kaithana muchung bo hacham kaphuru khai. Aske lejago ang hama kuphungo ta pura Tata Magic kawi bo hacham kai maya phuru. Aske hama kuphungo ang. Tini nogo thangmani kosto wngsukha, main hwnkhe gari bhara dam do. Aige khe Kamalghat jora 30 taka, tini hwnkhe Kamalghat jora se 50 taka, hwnkhe direct gari bai chwng nogo thuk haini hwnkha khe 50 taka no phai mano. Hwnkhe tei aro Kamalghat ni simi Lephunga jora 50, Lephunga ni simi yang chini nok jora bo teisa 150 mai rw. Hwnkhe aige 50 taka bai phaina tongmani tini khe to double bai kha. Hwnkhe nogo to phaina nangnai, para to phaina nangnai, khana to election khana teibo gari tongo. Gari kadap chai tongo tabuk khe nogo sok paikha. Lengkha onek gari bhara bo dam ba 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 sailap kwrwikha. Nogo sok paikha gari kachai tong gari kadap. Manisa suka nogo haimani. Singda chakha. Nimki chakha. Chakha nai kadap. Songana tabuk khe ang. Dud bai oats songana, songwi chasinai, sugar yakarwi simple khe songsinai ta. Phung kaham norok jotono no, miya hwnkhe nogo sogwimani hor wngmani bagwi ang ani vlog pairi maliya, tini teisa ani vlog chengwi tongo, bwswk jora twi thangmano saimaya. Vote rimani jaga sogwi kha chwng, line lokmani naidi chwng 50 jona 40 jona rokni ukologo wngna, charge bo swlabaiya nango hwnkhe ba chwng dati paithana hinwi chwngbo dati no phungo phaimani ta. Chwng 7ta o nokhormani naidi tabuk 7:23 wngwi tongkha. Hai khai di. Vote rina bagwi line bwchalaijak, aswk tonglai. Kathal songlaijak ya. Yang khe nana song. Khoroknwi. Vote pai phaikha hwnkhe no direct church o haphaikha, church 9:30 o sokphaikha ta chwng hwnkhe manja thangsinai hinwi direct hapkha ta. Nogo sokpaiwi tabuk khe mai chagwnai muya bai mikhumuk awantru, yango hwnkhe babu jabra rok sap khai tongo ta, watwi jora bwla jeswk sap khaidi jabra rok achaio. Yango hwnkhe chini milok bosok kaham kaham mo bara o thangphuru twlangwi thanai iko bwthai rok thai tongbaikha baksa hwnkhe aswk kaham kaham. Kunu bithi rok kwrwi parani hwnkhe to ekdom fresh. Hwnkhe chini tomato rok nokno tei phunukgani do. Tomato bwthai thaisuk. Tomato, moso kwthang, moso guri packet, hwnkhe piyaj dui rikha, masala kwrwi rwna. Omelette ko, omelette. Omelette. Omelette da hwn, omelette da hwn. Koki chutney. Joto tongo oro. Koksinai bini tini. Hor kaham jotono, tabuk khe ang horni mai bising tongo, mikhumuk bai sobai bwtwi. Gani kisa ridi takno. Rina bile hiko. Tabuk khe doni rwi sinai. Musmung kha nini ko gari simi. Somrok nai nai kha, somrok thik. Mai chai tong. Tema sakai mirik tong kho mirik gwi. Iko. Mungsa bumung, mungsa bumung. Ui, ui. Ui, ui, ui. Iko lab bai kha mane mo khai pola sa rap kha ta do. Ani background o kisa kes kes wng tongo, norok nakar di fan rijak bwla. Iko amtwi khasinai. Vote rimani iko, vote ni chinno. Kaklaiya ko tini se vote ri hai wngkha se. Iko philsa lab bai kha do tabuk, tei philsa rap sunai ta. Tei philsa tong kho tabuk hwnkhe phunukgani norokno. Omo khe philsa pai kha. Tabuk khe puila iko amtwi khe chengnai. Ma police ni budi khe. Hao. Tam nana? Tam sa nana? Bikhe kuluk yani bagwi ati khe ma rwo. Ayo. Pai khai. Khe omo rabai omo kinaro tayari rikha tai. To omo khasinai to tai. Paikha omo yang twi amtwi khe guriwi rawi ma risinai ta philsa o tayarok. Hwnkhe no finish wngkha. Nana, nana, hadi yang nana. Tao khe chwng town o thangwi tongo. Para ma tong liya, town o ma thang nai. Khe mama ni gari kai haya ta. Ni, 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 ma, oh, ni, oh, ni.